السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتنا فرصة للنجاح. Bienvenue à notre chaîne Opportunité pour réussir. من أجل دعمنا نرجو الضغط على زر إعجاب للفيديو ثم الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالنا إن شاء الله. ان شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا واحد الدرس من دروس مستوى الرابع ابتدائي نيفو سي ام 1 من كتاب كوكليك. وهذا الدرس هذا غادي يكون ديال الغرامير، غادي نشوفوا لي تيب دو فراز، غادي نشوفوا اكزاكتومون لا فراز امبيراتيف الجمله الامريه. اذا كما عندنا في الكتاب المدرسي عندنا هاد la phrase impérative. Donc, avant de commencer, construis 4 phrases pour dire à ses enfants de faire ou de ne pas faire l'action qui est représentée. عندنا واحد تيبان تيدق في الباب، وواحد ترسم في الحيط، وواحد تيرسم في واحد الورقة، وواحد تيلوح الورق في البوبيل. إذا شنو خاصنا نحاولوا نديرو دي فراز اللي ممكن نقولوا شنو ممكن، واش ممكن نديرو ولا ما نديروش. إذا حاولت نكتب لكم أنا هنايا quelques phrases بحال ممكن نقولوا frappe avant d'entrer, ne dessine pas sur le mur, dessine sur une feuille, jette les papiers dans la corbeille, ne jette pas les papiers par terre. إذا أنا حاولت ندير لكم 1 2 3 4 5 6. إذا 6 ديال الجمل اللي حاولت ندير لكم تما. علاش قال لك ديروا هذا الشيء؟ غير باش يشوفوا بان هذه هي لا باز ديال لا فراز امبيراتيف. لا فراز امبيراتيف يعني حاولنا نديرو بحال دي كونساي ولا دي زوردر هنا لهاد الناس هادو، و سو فورم ديال دي فراز امبيراتيف. نمشيو ندوزو جوبسيرف اي جي لابور. غادي نشوفو هاد لي فراز ا و بي و سي و دي. لا فراز ا قالك مامون s'il te plaît prépare-moi un bon dessert pour ma fête. La phrase B, lave-toi les mains avant de manger, dit le père à son fils. C, ne vous dérangez pas. D, mettons-nous à table. إذا عندنا 4 ديال لي فراز وكاملين سون دي فراز امبيراتيف. دونك نمشيو لا بروميير كيسيون. قالك à quoi sert chacune de ces phrases. إذا كل وحدة غادي نشوفوا علاش تتصلح. إذا أنا حاولت نكتب لكم بالنسبة لا ريبونس ديال لا بروميير كيسيون. بالنسبة لا فراز A sert à faire une demande polie، يعني واحد لا دوموند اللي مأدبة. Poli, c'est pas impoli. La phrase B sert à donner un conseil ou un ordre. تعطيه واحد النصيحة ولا واحد الأمر. La phrase C formule de politesse. هذيك واحد لا formule ديال politesse ديال الأدب. La phrase D sert à inviter. هذيك تتصلح pour inviter quelqu'un. إذا نمشيو deuxième question. Quels signes de ponctuation sont utilisés. إذا شنو هما les signes de ponctuation اللي استعملنا les points ou les points d'exclamation. إذا une phrase impérative ou injonctive se termine soit par un point soit par un point d'exclamation. يعني إما تتسالى point ولا point d'exclamation. Troisième question. قالك à combien de personnes sont conjugués les verbes. شحال ديال les personnes عندنا؟ عندنا إما deuxième personne du singulier ou la première ou deuxième personne du pluriel. إذن les verbes sont conjugués seulement à 3 personnes, deuxième personne du singulier ou premier ou deuxième personne du pluriel. وكما تلاحظوا تما ما تنديروش les pronoms، ما كاينينش les pronoms personnels. نمشيو للسؤال الرابع. قالك à quelle forme est la phrase C. La phrase C كما تشوفوها ne vous dérangez pas. شنو هي la forme ديالها؟ واش affirmative ولا négative؟ إذا négative فيها ne pas. إذا la phrase C est à la forme négative اللي فيها ne pas. إذا هادو هما لي كيسيون اللي كانوا عندنا. نحاولوا دابا ندوزو للقاعدة ولا جو روتيان. قالك la phrase impérative sera exprimée. شنو علاش تتصلح؟ un ordre بحال laissez-le partir. Une interdiction, ne punissez pas ses enfants. Un conseil, lavez bien les légumes et les fruits avant de les manger. La phrase impérative peut être affirmative ou la négative. Se termine par un point ou un point d'exclamation. إذن هذه هي la phrase impérative. دابا ندوزو les exercices. Classe ces phrases dans un tableau, phrase déclarative ou la phrase interrogative ou la phrase impérative. Déjà قريتو la phrase déclarative ou la phrase interrogative. دابا شفنا la phrase impérative. إذا غادي نشوفو هاد les phrases هادو شنو هما. بالنسبة لا phrase A, maman utilise un nouveau mixeur. إذا c'est une phrase déclarative. B, préparez-nous une pastilla. إذا c'est une phrase impératif كما شفنا هنايا.
La phrase c'est tu sais préparer un sorbet? Point d'interrogation. Et c'est une phrase interrogative. Ne mangez pas trop de sucreries. Et c'est une phrase impérative. بحال اللي شفنا هنايا ما كاينش pronom كاين تما un conseil. Achète-toi un lave-vaisselle, tu seras tranquille. Et c'est une phrase impérative. Achète-toi, شري. إذن أمر. Comment prépare-t-on un clafoutis? إذن عندنا question تما. إذن c'est une phrase interrogative. Je ne me précipite jamais quand je cuisine. إذن c'est une phrase déclarative. نمشيو للسؤال ولا التمرين الثاني قالك recopie et transforme ces phrases comme dans l'exemple. Tu dois envoyer un message à ton père. إذا نرجعوها une phrase impérative. شنو غادي نقولوا envoie un message à ton père. ندوزو نكملو التمرين. إذا tu dois surveiller ton petit frère pendant que je m'occupe du repas. إذا نرجعوها impérative. شنو نقولوا surveille ton petit frère pendant que je m'occupe du repas. La phrase B, vous devez inventer la suite de l'histoire étudiée. إذن شنو نقولوا inventer la suite de l'histoire étudiée. La phrase C, tu dois ranger ta chambre chaque jour. إذن شنو نقولوا range ta chambre chaque jour. La phrase D, le jeu est terminé. Nous devons ramasser les cerceaux. إذن شنو غادي نقولوا le jeu est terminé, ramassons les cerceaux. La phrase E, tu dois te laver les dents avant de te coucher. إذا شنو غادي نقولوا lave-toi les dents avant de te coucher. نمشيو l'exercice 3 قالك recouper et reconstituer les phrases impératives. إذا غادي نحاولوا من هذوك نخرجوا des phrases impératives. عندنا la patience, rester ou ayez ou tranquille ou deux. إذا شنو غادي نقولوا la phrase غادي نقولوا ayez la patience de rester tranquille. La phrase B, soyez, aidez-moi, gentil. إذا شنو ممكن نقولوا إما soyez gentil, aidez-moi ou aidez-moi, soyez gentil. Les deux sont corrects. La phrase C, t'amuser, aimer, va, t'es avec, dehors. إذا la phrase اللي ممكن نديرو تما هي va t'amuser dehors avec tes amis. La phrase D, cuillère, lait dans le tiroir, cherche. شنو غادي نقولوا cherche les cuillères dans le tiroir. إذا هادو هما لي فراز حاولنا نصاوبوهم من داك لي بروبوزيسيون اللي عطينا. إذا نتمنى تكونوا جاوبتوا هاد التمارين صح وتكونوا فهمتوا مزيان الدرس. نتمنى لكم التوفيق. شكرا لكم، شكرا لكل متابعينا الأوفياء. لا تبخلوا علينا متابعة قناتنا بلو بارطاج ديال لا فيديو أكيد إلا عجبكم في جميع مواقع التواصل الاجتماعي. اللي عنده شي سؤال ولا استفسار ولا بغى شي درس جديد من الدروس اللي تنقدموا في القناة ما عليه إلا يتواصل معنا عبر صفحتنا على الفيسبوك. غادي تلقاو اللين ديالها تحت في لابوات ديسكريبسيون ولا ممكن تخليو لنا غير كومونتير. إلى هنا أستودعكم الله وإلى درس جديد وفيديو جديد إن شاء الله. إلى اللقاء.